Beniat kakaruan kada ditulung Tuhan. Menuntut ilmu, ikam bagana sini hakun bakurung, napa niatnya? Amun niat ikam kada bujur, ikam kada manuntung kaina. Kaluar bukan jadi tuan guru, jadi urang buntat, ingatakan ja. Kanapa? Kada baniat. Apa baniat menuntut ilmu itu? Niat menuntut ilmu, mencari keridaan Allah. Nah, niatakan itu mencari keridaan Allah. Jadi ikam guring, ikam makan, ikam apa, diridai oleh Tuhan. Selama ikam dalam tempat menuntut ilmu. Kada lapah baamal, kada lapah baca Quran. Niat menuntut ilmu itu mencari keridaan Allah. Bila bujur-bujur itu niatnya, Allah bantu, Allah tulung sampai dapat keridaan Allah itu. Nah, jadi niatnya, ini banyak nang kada kakaruan nuntut ilmu ini, niatnya sudah kada baniat badahulu atau niatnya sudah rusak badahulu. Mengaji kada mau menuntung, mengaji kada mau, nah, kada mau selesai. Kenapa? Karena kada baniat. Ujar para ulama mengatakan, "Al-amru ma kana lillah fahuwa yatim, wa ma kana li ghairihi sayanhadim." Nah, itu ingatakan banar nitu, "Al-amru ma kana lillah fahuwa yatim, wa ma kana li ghairihi sayanhadim." Sesuatu perkara apabila diniatkan karena Allah, pasti tuntung. Mengaji niatnya karena Allah, musti tuntung. Tapi bila mengaji niatnya kada karena Allah, kada tuntung, tangah jalan ampih. Nang siapa haja nitu, tu berlaku umum, nang tuha, nang anum, binian, lakian, siapa haja. Bila mengaji menuntut ilmu tu karena Allah, tuntung tu. Allah pasti membantu. Tapi bila mengaji itu ada tujuan-tujuan lain, menuntut ilmu itu ada ipik-ipik lain, pagat di tangah jalan. Nah, kada tuntung. Itu sudah dalilnya, "Al-amru ma kana lillahi fahuwa yatim." Nah, "Wa ma kana li ghairihi sayanhadim." Bermula perkara itu apabila karena Allah, fahuwa yatim, dia sempurna, dia selesai. Bila kada selain Allah, sayanhadim, pasti akan rubuh. Nah, kada manuntung artinya. Orang mengaji ja, ampih ja sekolah, memang niatnya kada karena Allah. Kalau orang mengaji itu niatnya karena Allah, kada mau ampih mengaji itu, kamana aja. Nah, sebabnya kada ada kepentingan lain pada mengaji, mencari keridaan Allah. Nah, kepentingannya cuma mencari keridaan Allah. Keridaan Allah tuh kada ada habis-habisnya. Jadi mengaji pun kada ada habis-habisnya. Kenapa dulu mengaji, wahini kenapa maka ampih, jar? Memang dari asalnya kada karena Allah, ada dunia lain yang dicarinya. Makanya mengaji itu kada mau tuntung. Nah, jadi ingatakan banar tu, "Al-amru ma kana lillah fahuwa yatim, wa ma kana li ghairihi sayanhadim."